Ахь дӀахаьттинчохь хьоьга ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидехь ву ша эр ду. Ваххабисто эр ду, антивисто эр ду, кхечо эр ду. Ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъида тӀехь ву ша. ХӀинца ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъида тӀехь ву, или салафаш Ӏакъида тӀехь ву ша эр ду цо. Салафаш Ӏакъидат, салафаш бохуш дерг первый трёх столетиях хилла болуш болу нах бу. Цигахь хилла болуш болу элчан, Ӏалайхиссалату, асхьабаш, табиӀинаш, табаӀа табиӀинаш, царна тӀаьхьабаьхкинарш, первый трёх столетий чохь хилларш бу уьш. Хьо муьлхачу Ӏакъидат чохь ву аьлча, масала, ашӀаритех ма ца хьо, хӀунда аьлча ваххабисташ дуьйцург ду, ашӀаритех ма ца хьо, тхо салафиташ ду, тхо салафашан Ӏакъидат тӀехь ду, шу ашӀариташ ду. Цунах шен хӀун дуьйцу я ша хӀун дуьйцу ца хаар ду иза. Дика ду, и тӀехь названеш. Названеш и тӀехь. Хьо ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъида тӀехь ву боху, я боху. Хьо муьлхачу имаман жайна дешна хьо? Муьлхачу имаман жайна дешна хьо? Муьлхачу имаман жоьпана прибегать деш ву хьо? Я мила вуьйцур ву ахь? Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб вуьйцур ву ахь? Я Ибн Таймия вуьйцур ву ахь? Я Ибнул Къаййим Жавзи вуьйцур ву ахь? Царах цхьаъ вуьйцур ву ахь? Имам Ахьмад бин Хьанбалан жайна ахь дийцахь, имам Ахьмад бин Хьанбал Усулу Саласа бохуш долу жайна иза муътамад долуш сацийна дац. Иза сунна тӀекхоьллина чудахь ду олуш ду. Хьалхара кхаа бӀешар чохь хиллачарах муьлхачу буьйцу ахь? И имамаш безара суна. Оцу имамашца къамел дезара суна. Со лахахь вахьа сан волу, первый трёх столетий чохь, именно салафу салихь. Церан имамашца дийцича кхин атта дара иза. Ахь вуьйцучул Ибн Таймия, Ибн Ӏабдул-ВаххӀаби, уьш ворхӀалгӀа бӀешар чохь, бархӀалгӀа бӀешар чохь, цхьа вообще хӀинцачул 200 шо хьалха бен хилла а боцуш болу нах, церан Ӏакъидат жайнаш а дешна, ахь хьо салафитех ву аьлча, хьо салафитех муха хуьлу хьо салафашан Ӏакъидат тӀехь, ахь мегар бац бохуш болу Абул-Хьасан АшӀари, Абу Мансур Матуриди, уьш ма бу первый трёх столетий чохь хилларш. Первый трёх столетий чохь хилла болу Ӏакъидатан тӀаьхьа догӀуш дерш вай ду-кх, АшӀари, Матуриди Ӏакъидат чохь болуш болу нах бу-кх, АшӀари ахь аьлча, хӀунда аьлча АшӀари хӀунда вуьйцу кху юккъе, АшӀари, хӀунда аьлча Матуриди, типа дона иштта. Цхьана стаге ашаӀирча хӀунда олу, матуридича хӀунда олу? Иза АшӀарис ша ваха а хиъна, анекдоташ язде ша аьлла, яздина жайна ма дац иза. АшӀари ша первый оцу кхаа бӀешар чуьра хьарало. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна асхьабаш буй, асхьабаш уллехь табиӀинаш бу. ТабиӀи мила ву? ТабиӀи Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна асхьабаш бӀаьрг гинарг ву. Цунна асхьабаш буй, уьш шена бӀаьрг а гина, церан къамел хьа а хезначунах табиӀи олу. Оцу табиӀинех цхьаъ Абу Хьанифат ву, шолгӀа имам Малик ву. ТабаӀа табиӀи, оцу табиӀинаш тӀаьхьа богӀучарех имам ШафиӀи ву, имам Ахьмад бин Хьанбал ву. ТӀаккха имам Абу Хьасан АшӀари бохуш волчо имам Малики, имам ШафиӀи, имам Ахьмад бин Хьанбал. Оцу кхаа имамо охьадиллина долуш долу Ӏакъидатех долуш долу хӀуманах дерг яздаргахь охьабиллина цо и болх. Матуридичо имам Абу Хьанифати трудиш юй, Ӏакъидатехь цо бина болуш болх тӀера охьабиллина цо болх. ТӀаккха мила ву тӀаккха Ӏакъидатан гергахь верг, салафашан Ӏакъидатан гергахь верг? Мила ву заманца гергахь верг? Мила ву далилаца гергахь верг? Эггара цхьа чӀогӀа церан позици а уьш. Ша гуттар а чӀогӀа муджтахӀид хеташ болуш болу нахаца царна ваха а хиъна, къамел дина ас. Иштта жайнаш ван дерг. Цхьа камера йоцуш, цхьа хӀума йоцуш, къамелаш дина оха. Цунна хьадийца цхьа а хӀума дац. Дийца волавелча хьадийца цхьа а хӀума дац. Бакъду шуна ас дуьйцург цхьа. Со бохучун тӀе дуьйцуш дац, и политикан тӀе дуьйцуш дац. Бакъдерг ду иза. Кхузара, масала, Ӏакъидат, именно Ӏакъидат вопрос. Именно первый трёх столетиях хилла болуш болу нах дуьйцуш. Вай ван дийцича, оцу нехан Ӏакъида, имам Абу Хьанифа тӀера дӀа а волавелла, цуьнан шен жайнахь долчун тӀера дӀа а волавелла, хьо имам Ахьмад бин Хьанбалас дина долу къамел, дукха къамелаш ду-кх сан хӀинца. хьуна жайнаш хьа а дина, вахьа а дохуша, церан нусусаш хьаяккха ву, церан выраженеш хьаяккха ву, церан доказательстваш хьаяккха ву. Первые трёх столетий чохь хилла болуш болу нах, уьш Ӏакъидат ахьлу сунна ва джамаӀа Ӏакъидат формироваться а дина, имам Абу Хьасан АшӀари, имам Абу Мансур Матуриди оцу шина имаме диллина. Масала, и шина имаме хӀунда диллина аьлла, хаттар ло ахь соьга. Ахьлу сунна ва джамаӀа Ӏакъидат иштта хила дезаш дац, вай цхьана имамо бохург дан дезаш ма дац и вай бохуш, иштта ала тарло ахь. Ас олу хьоьга, къирааташ маца ду Къуръан? 10 дуй, шен тӀехь барт а база диъ ду, 11 дуй къираат ду. ХӀора къираат хьуна хьалуш долуш долу ижазат, ахь хьо хотталуш йолу бакъо. ХӀинца муьлхха Саудовский Аравияхь яздина долуш долу Къуръанахь а эцна, хьалха кӀезиг яздина хуьлу, тӀехьа кхин подробно яздина хуьлу. Ахь вахьа дешахь, цигахь хьуна карор ду, муьлхха имам къираат ду, иза Хьафс къираат ду, Варш къираат ду, цхьа хьуна яздина къираат ду бохуш, имаме диллина хуьлу и къираат. Амма и Хьафс муьлха ву? Цо ша Къуръан сочинить дина? Ца дина. Оцу шен хьалха бахана Ӏелех, Ибн МасӀудах, тӀаккха Зайд бин Сабитах, цара вахьа дийцина долуш долу къирааташха хила болуш болу достоверный передатчикаш бу уьш. Цундела цӀе цаьрниг йисна Хьафс къираат, Варш къираат бохуша, церан цӀарца хьадеана иза. Оцу тайпана хьадеана ду АшӀари Ӏакъидат, Матуриди Ӏакъидат аьлла, цхьана имамийн цӀарца дисна иза. Амма Ӏакъидат ахьлу сунна вал джамаӀа тахана дуьнен чохь мел болуш болу бусулба нах, муӀзамул умма, дукхах болуш болуш умматехь берш, уьш АшӀари, Матуриди бу. ШафиӀи мазхӀабехь, Хьанбали мазхӀабехь, Малики мазхӀабехь, Абу Хьанифат мазхӀабехь болуш болу нах, Абу Хьанифат мазхӀабехь берш дукхах берш Матуриди бу, уьш АшӀари бу. Кхара башхалла юй теша, тӀаккха хӀун башхалла ю техьа аьлла, хьуна хетахь, кхин башхалла а яц церан. Цхьацца йолуш йолу терминологишкахь бен. Масала, акхарта оха терминан иштта олу, цунна определение иштта ло. Цара цхьана кхечу агӀор ло, амма усулашкахь башхалла яц баххашкахь.